ni Jolis. Mama Tayanna. Bikora. Wallahi urabere usanga byatanga. Merci sana. Ikintu nakunze ngaho iwanyu nasanze urugo rwanyu. Papa care. Si uti mu cinema. Fresh umeze neza. Muraberewe musa neza. Nicaye ikintu surtout before yuko musohoka. Nicaye ikintu mukunda gukurikiza kenshi. Wiwe mwese hamwe mwese hamwe. No ikintu cya mbere kwanza jewe ni kwambara kwanza, make sure ko naberewe. And then make sure ko mu mufuko hameze neza. Okay. And then ikindi cya nyuma kwanza icyo ndakigendana no mu modoka. Perfume. Mote neza. Mabuja? Shingira yabihejeje. Sometimes aramaze kwambara ibintu utakunze ko yambara wamwambia Jolis to wamba. Kenshi jade. Minga style za gute? Amakabutura. Kabutura siguya. Amakabutura. Amakabutura yiwe mana zitabutse aha nino. Zubusani. Tuzita kutubuva yuche zubusani. No, the thing is Nuna makabutura usibishi. Oya, umva ndakubwira ikintu kabwa. So urabona ngaha like ingene nga mu Burundi tubayeho. Abantu bo ngaba bayeho. So jimba muri Arizona, right? And then there harashushe. So tuyambara udukabutura kikubya ka Jordans and then no yayi precision sinabuza amakabutura yose ariho amakabutura yiwe amwe Desire no zazindi ngayandi na namba kuri swimming pool aka LA kamwe gutya funny ariyo shasha radinza hari izina ndakunda zazindi kabisa jana kiriwe neza mu rugo rwanyu numva ndewe cyane bana tinda bone ibintu ari fresh sana ni ibintu by'amabelair Rick Rose ikibiki life is good bro otenga bro mashani haya yakona kwenda south yuvuze mashani haya ushaka kuba ubuzima bumeze gute Jolis? I mean ubuzima like kubona mvyuze save ndashimira Imana tuvyuka gusa ubuzima n'ubonyene ibindi birahari ibindi biraza bikagenda kabisa ni kubirondera gusa sometimes Tayanna ni bigaragaza yuko Jolis abafise gushaka kwemeza abantu yuko anywe belair cyane kari twaye kubwa uso kubibona cyane kuva kera no karasanzwe ameze kuva kera c'est son genre nuko nyina ameze kuenjoy nigera yibanira sasa ni mafupi kweli ko wibanira ibi ukora binywa birashobora guhera tomorrow no view so ubifise for profiter quand même na kibi kabisa so my people nkuko mubibona namaze kwishikira mu rugo rwa Jolis n'umwanya mwiza Joliswag akantu ka swag urakagenda ku bose of course nicyo gituma kari kuzina cyane gose reka dufate basi no mwanya ruko tukona mbere ngaha reka duciringe tugire hangout siko dufite uko n'aba professeur reka ngira ibihe byiza ndi kumwe namwe so you ready to hang out of course Tayanna, we ready to hang out? We ready. Let's see, pop the champagne. You already know. Yo, let's get toast. Hang out this is our first time popping a champagne for Kundo. Of course. Why not? Kuri music industry watch. Yeah, you're right. To enjoy yours. Tukunye tuchangia ndugu yangu. Kiti. Umva mumbabarire sinkora mu kabari nyene like nyene nyuma ndayisuka. Ni fresh. Hivi las maisha ni haya. Ngabo umenga kamesha ni haya ni kugira ko kenshi. Sana. Hakuna kwenda south. Maisha ni haya hakuna kwenda south. Maisha yako kupata Burundi. Cheers. Amejikunja yeye tupatie mengi fuko. Wala shule. Ni wengi. Mmoja kweli. Wewe mwanamke mpenda sana. Pia bien. Yep. Okay. Cheers for more life. For more blessings. For more love. For money. For more cash. Yeah. Hey man, let's do this. Let's do this.
Hey West View family, j'espère que vous allez bien. Moi de ma part, il est fresh sana kwa kwenye Friday kuryoherwa. Ya vendredi ku vibinga, ya Friday ya pop it's all about hanging out. Ka boss for real, that's my name. It's another fresh Friday. Ni vendredi ngene tuma wiga ukamenya umuntu deep. Ni vendredi ngene tugerageza kwerekana urukundo. Ni vendredi ngene turetse kuryoherwa hari ibindi bintu byinshi cyane tuza kunguka. So my people, umutima wanje wumva uryohewe kubera yuko bano bantu tukunda guhura kenshi twasohotse. Mugabo today nabasanze mu rugo iwabo, ndabasanga baryohewe, ndabasanga bafise umunezero. Hari impamvu bafise umunezero biciye muri kino kiyago cyacu, uraza kubimenya. Bamwita Joliswag, akaba ari kumwe n'umufasha wiwe, umugore wiwe, rubavu wiwe. Hantu Jolis yagaza nashike, Tayanna aragerageza kuhamwagaza kugira ashobore kumererwa neza. N'umugore wiwe cyane yitwa Tayanna. Mugabo ko ngerageje kubibona Jolis arakunda ibintu byera gose, araza gutubwira impamvu yahisemo Tayanna. My people, barimo team bikora neza kuva mu mwaka wa 2016, basohoye indirimbo nyinshi zagiye ziraba hits back to back. You know, yindi bayita Swagg Team +257. Ugiye kuri account yawe ya YouTube uraza kubona indirimbo shasha yitwa Biga tulale pandisha mzuka weka. Indirimbo yitwa weka. So my people, ndagusaba mu byubahiro byawe kurakurikirana kino kiganiro, tubakomera karuru kenshi famille Joliswag. Tunapiga hivi Jolis, tunapiga hivi. Tusijibane ingine cheers, nitwibanire indi cheers kubera yuko n'urukundo n'amahoro yagucike ngani for the love, you know. Jolis kari mu Burundi. Asante sana, thank you so much. Urakunda kuza ukagenda mugabo duhereye kuri ico kintu nyene umererwa gute Tayanna ugiye urabona utaronka umwanya ukwiye kuba uri kumwe n'umugabo wawe, babimeze gute? Wari ubuzima bumeze gute? Twebwe experience nayo dufise mugabo ndibaza nka wewe urashobora gutubwira deeply. Jolis n'umuntu azagake amara igihe kinini ari mu mahanga, ububaye ubuzima bumeze gute? C'est très difficile en tout cas, ni ibintu bigoye. Bisaba patience nyinshi no gusenga cyane kabisa. Ego batari ngaha ndaryoherwa cyane. Ndaprofita. Nivyo ibintu urukumbura cyane yatari ngaha. Ubucokozi bwiwe. Igihe nababona yarafise ukuntu nyine agomba gucokoza akubembereza nyine muri style yiwe, sivyo? Nubwo he ubuntu nyine uruvuga ati ukinichokozaga hivi nafyaga nimechokozeka kabisa. Acha ninyamaze. Sio vizuri nibisemera. Mugabo urakumbura iyo moment yuko cyane gose c'est normal en plus. Kabisa. Joliswag. Nagerageje kuja kuri account yawe ya Instagram, nabivuze avant kuri bio handitswe ko drip influencer, handitswe ko drip father, drip professor, drip influencer, and the pressure's getting worse. Nice one. Wibaza yuko wewe bivuze iki kwambara neza, bivuze iki kuberwa, bivuze iki kuburi clean class? Ivyo byose niko kundi bavuga ngo kenshi abantu benshi bakunda kuvuga ngo ndikunda ndishima, so ikintu cyambere kwanza kwikunda, right? And then making sure kwambara neza, ukamota neza, ukagirana, you know, cause ntikunze je ntamota neza, ntambaye neza, wewe no kunda musanyo ndakubisa, right? That's why imbere ya vyose, imbere yo gukunda kwanza uyundi tangura wikunde kwanza wewe. Nice one. You know, cause vyose ugira like ukikunda, ukigira ukaba prop, you know, so n'abandi that's a great respect. You know, actually genda kuja kwambara. I love fashion. Nice one. Namubaje ikibazo ca mbere Tayanna ku bintu bijanye yuko uri mu mahanga nawe akabari ino, sivyo? Wewe yuri hari yanye kubotsa ari kuba hafi y'umukunzi wawe. Wewe bimeze gute Jolis? Urazi yuko twege nk'abahungu ibigeragezo sibike. Ibigeragezo ni vyinshi kandi le fait yuko wambara ukabegwa, abakobwa baba bakunda umuntu abegwa, sivyo? Peut-être urashogira ama approach y'abakobwa kugira ati ujya ari kure, acha tupambane mimi na wewe, urabibona? Bimeze gute? Ubayeho lifestyle imeze gute? Tayanna atari hafi yawe. Najikaza. Ni vigumu of course, mbali, you know, and then na communication, you know, like tuko muri mbere yacu amasaha icyenda, you know, je love kana wakajaba, you know, so kugira like
ugafata kwanza amasaha yo mu Burundi mu mutwe, you know, and then imagine uri mu kazi, actually biko nguvu. Relationship ya distance iragoye cyane gusa, you know. Yeah, of course, our baby baraza, oh my god, Joliswag. Sio kweli? Sasa hii boga leo unaiona. Okay. Tutaongea sasa. Yeah, to be continue. So, of course baraza mugabo ubaye umwanya niko ko ndicusanga urafuna sahau. Yeah. Haje bavuga mu Kirundi ngo inkoni ndende ni yiki inzoka, right? Yeah, right? Yeah, so ugiye rero una set kidogo kupana time kwa wale hapo na sahau kabisa. Na yake bapatia time hapa anakusahau na uboga leo wote. Boga yote mu mumai. Jiwaze bro. Binaisha, yeah, lakini ni ile kuheshimiana, kupendana, una make sure, you know, unabakia mu contact naye kabisa. Cha kwanza ni communication. Ndio cha mara. Kama kuna communication Ifina we kabisa. Yeah. Nararavye kuri profile yawe ya WhatsApp. Hariko tattoo yiwawe, hariko ifoto ya mama wawe, sivyo? Zarambwiye yuko wewe uko garçon mama. Uko biri kose, sivyo? Kubera iki mama apana papa? Ndio kiwazo kinagoye. You know, I mean, papa ni papa na mama ni mama. Kila mtu yuko na pare yake, right? Boss ndabakunda. But nilikala mtumba mamangu, you know, for 9 months. Yeah. You know. And then niko process cyane na mama wangu kabisa cyane kabisa. Kwa sababu bavugaje umuhungu kwa nyina, umukobwa kwa asa. So siko bimeze. Yeah, nawe ngira niko mama wawe nuko nyene uko biri kose. Yeah. Nagwe challenge. Tukubwira ati tugomba tuguhe amafaranga. Ushire ko tatouage hagati ya Tayanna cyangwa papa wawe. Ushire ko tatouage yandi. Telefone. Hata viumba ali pembeni. Challenge inakuja sasa hivi. Anashiri umugore wake kamera. Mugabo sasova yuko papa wawe na part nini yagize mu buzima bwawe cyangwa ntinya cyane gose. Vedidas. Ntinya cyane. Haja no mu Biblia birandise ukisha wowe unaenda unaenda kujenga loko wako kabisa. Uvuye muhira kabisa. Kuko na mama yake. Uramaze kwicara ukibwira gushaka tatouage ya Tayanna. Jewe sina kubesha nisidanganye kuko bari kundabona makamera ngaha oya sema mimi nikatalia ni kwa kudanganya si kwa kufanya ni kwa jibebisha so kweli ngo chini jina hiyo oya si sure mugabo naramubwiye ni amvyarira mahasa ane kabaga ndabishobora birashoboka kabisa. Tayanna reka ngaruki wawe, sivyo? Ndashobora kuvuga yuko muri generation y'abigeme canke abarundi kazi bagiye mu muziki urimwe mu bantu bashoboye gutanga inspiration ku bandi bakobwa benshi. Peut-être nibaje kubikubwira mugabo jewe ndavyemeza yuko waje mu gihe atabakobwa dufite muri industry yacu, waje mu gihe tukisikia Swagg Team tukumva ijwi umwigeme straight twibwira mutwe yuko ari Tayanna. Byari bimeze gute muri famille kiyagiye? Est-ce que wararose blessings d'abana babwira ati sawa nenda muziki ni bon turakuretse cyangwa bya bindi ba famille bakubwira ati unamwona mtoto wa fulani unataka kama mtoto wa fulani? Byari bimeze gute muri ya period ya Tayanna? Famille yanje i free child n'abantu bafite support ikomeye cyane. Donc ugiye mu muziki, ugiye mu byo gutaba, ushaka amadesin, ushaka iki baragusapotira. Genre à partir ya papa na mama wa grand frère et sœur bose no na problème nimwe na rifisi waronka support ku 100% na kumashuri gona kuja kabisa. Hayo rero babantu usanga bitwa batonton. Je mama wanje amezaliwa ni yepeki les filles ni donc kuna ya batante rumbo we support warayironka cyane gose. Mu kibano byari bimeze gute Tayanna? Mu kibano entourage wawe bon sinovuga 100% kwa abantu bose basupportinga genre mugabo ceux qui étaient proches de moi on va dire proches de cyane c'est vraiment ma support quand cyane. Okay, wari kumwe n'abahungu bagira kuri 5 ukabura umukobwa apana batanu
abahungu 10 ukabura umukobwa wenyene gusa byari bimeze gute kubera turazi yuko umukobwa ari mu bahungu benshi sometimes arakunda kugira bizana amajambo menshi voilà sivyo mara bakavuga ati ule ni demo wa Swagg Team Raven les ondes nizibura byari bimeze gute Tayanna? Non, c'était facile en fait. Nari en sécurité. Urumva kuba uri kumwe n'abahungu benshi bakagufata nk'agakitseho kabo. Donc amajambo yabo genre maneno walikuwa wanaongea mimi sikuwa napatia sana importance parce que mimi ndo nilikuwa emo, mimi ndo nilikuwa najua wenyewe naishi nao mle ndani donc en plus fils avait un grand frère belge donc c'était facile. Kabisa. Et c'était très facile. Urugendo rwanyu rw'urukundo n'iryari Jolis ulianza kupata ka attraction kuri Tayanna n'iryari wavuga ati sha wallahi Tayanna ni guyanje n'iryari wavuze ati reka shobora guserura ikiri ku mutima kuri Tayanna peut-être ndashobora kuronka iryo babo? Actually sinakubwira n'iryari cause she was my best friend, right? Right? Siko kusemesha wewe. Ariko Tayanna tavyemera. Mugenzi wanje sana and then ndibuka kiri mugenzi wanje naramubwira gutya black ambia vi namura nkamubwira gutya ngo you know what wewe ndakupatia maisha mazuri tuko wapiti mtenye kuba mkira na tuyapendana si tuko tuyapendana silikuwa nakwambia hivyo wewe mtabiniambia hai kama nani si tuko kwa mimi après mimi bisema ngapi no hapana okay lakini nilikwambia kama mimi nakuoanga tuko marafiki ukanambia urazi jambo urazi jambo yambie uko na ziko yambie ngo nawe tusigara quiz turi babiri niyo nyemera cause yabona ubandi wanje twaragenzi you know anaona ubandi wangu ashamnombe wewe mimi nakuoanga wewe hivyo ndio wasema mu blog toba akiambia wewe tatu wake kudunia tuko wawili kiragona kumwemerera Ingeso ya office you know and then right now we here drinking Belair champagne cheers mama sisi nikwambia hivi hapo akabosa na kuya anafanya interview hivi leo asahau lakini sikumudiraga zache bigenda gutereye muva mu bugenzi muja mu bushishushu vyaraje nyene ko nyene nkabyo ndivyo muri movie twese twasomanye ndenani jo warasomye nawe kubetweme joyi yene nuko yene yareme ni vyari nyina kugive mu cinema juju telenovela pa kika kwa bijou rumva love yatamwe mu gusomana ngene straight mu rukundo uko nyene no alikuwa emo uyu afu alikuwa apendi kuitika okay man hata niseme arabish wowe byagutwaye umwanya ungana gute kugira ushobore gufiringa yuko ego anje Jolis ndamukunda? Bon, umwanya ulikuwa pana mwinshi ego parce que déjà comme il a dit we was best friend et tukozoeana sana bilikuwa facile parce que mtu deja nilikuwa najua iko hivi bandi hakuna kisa midanganya kabisa ubwo bubandi bwatumuvuga ati naho twaba turi babiri je sinokwemera ari ingesi za yarafite kirara no siwezi sema kama ilikuwa ni tabia za mbaya usa ya rugano yari adolescence yarashushe ya adolescence yagiri ibintu basha na unasema hiyo unosi type yangu kabisa. Cha kushangaza nafanya ngao kumwambia. Unasikia sasa. Ikwa hivi. Kama letana mpati. Natoka huko. Si bakalipana. Kaenda hivi. Wewe unajua bien. Kabisa. Unajua. Ariko batubwira ati marry your best friend. Sivyo? Ico kintu ni caption twamaduhura nayo kenshi mugabo la plupart des gens usanga aba best friend bitugura ko tubaronka mwebwe mwarose ibyo bakwe muhera mu best friends muja mu rukundo right now mari et femme officiellement sivyo ibyo jambo mwebwe mwibaza yuko ari ibyo est-ce que are we supposed to marry our best friends? Not like best friends. I mean niko kundi bavuga nyene iyo best friends bashaka kuvuga ko like
apana kugenda guturumbuka nyene ngo umuntu mwahuye simwa ngo mwafumoana no mukwe kwanza kumenyana for a long time you know unaanzia uko murashobora gutangurira mu bugenzi cyangwa murashobora gutangurira nyene mu copinage but mu copinage mnakuwa just friends you know ana vitu masiri sana mnakuwa kwanza friends kwanza mnazoeana kubuilding ubugenzi kwanza wewe unajua ndio maana right now we are like 10 years you know ananijua anajua tabia zangu zote ananijua sini kwa bandi unaona so isha viaje urumva mugabo Tayanna afite akantu kari mu mutima wiwe kama vile ukubali girlfriend na profite na pata tangu ndio unaona so ndio your best friend unasikia ifo mnajuana kwanza for a long time you know cause ukiingia mu relationship inakuwa easy kabisa na mugize yo copinage for a long time ni kwa kondi muzocha mugira mariage ariko biri bitakiturumbuka ngo bashitse mu nzu ngo na joka mandogi ngo ntamubonye ni ebana mavo biri utia mu nyumba you know 10 years simyaka mike mu rukundo hari ama ups and downs mwarashwanye mwaraciye mu bihe bigoye mu bihe vyiza mugabo ndifuza kumenya Tayanna twebwe turi nyuma ya couple yanyu peut-être nabyo tuzi ho barageze moments murahebana complètement ikintu kininiya monyuma nyene love ikarudi tenga kwa fatigue hapana si je dis que tunaweza kuwa tulihibana muda mwingi it's just 1 week imagine 1 week na hapo haiko hata hapa iko huko na mimi niko 1 week hapo ni siku nyingi sana zimepita na tayari ngo mwezi mzima ngo mwahebanye ukwezi kose mtabitika mimi kumbuka mpevi wangu amko yatete mwezi hapo tena kuna vitu ngo caption ngo you know this and this unaandika tata unamrushia maneno na mpiga gani mafoto piga ni nice picture bibi anakuwa anachongelea anapiga tu screenshot na mimi kiposte kitu kikali hata kama tulielewana na nataka tu send me this video anisemesha ya vinga nitumie video na wekea na msanga murahuji kandi nice one imyaka 10 kandi si mike Swagg Team yaraje murakora amahit menshi atandukanye ikakuwa kama family sivyo umuntu yumvise Swagg Team yabona umuryango w'abaririmbyi abajene bari clean bari class bambara neza bagakora n'indirimbo zimeze fresh sana ndifuza kumenya rero muri iyo period sivyo kushika mapenzi mukayavanga n'akazi k'umuziki byari bimeze gute sometimes nimwa perturbe abantu mwakorana sometimes alikuwa inaleta kiero ku bantu mwakorana est-ce que abantu mwakorana bo babafata neza bakavuga ati ukibage barakundana ni bon na kibazo byabatera byarazana kibazo gute rero jamais niseme sema binaleta of course mapenzi hano hari urukundo na kazi ni hatari ndio ikifika saa ya kazi hakuna mapenzi tulikuwa tunachanga kwa comment okay mimi na yeye tulisirikishana huko right twavuye haya turafise for example tunge muri studio cyangwa concert hari agent nawe ebana moto ni moto safe anakwiko mu bad mood right anakuya dushitse mu bandi anaongea wengine pia unakutana mie huku yakisema mimi nekana kimya unaona ni siko mobile unaona na unajua ushakuwa uko serious mu barafiki kama iko ni kumsazi akikuwa pale serious unaona na kisha tuongee mimi na yeye unaweza katakata kitu kutoka kwake naombe Saigon yo easy you know unamwambia tayari kuna bina affect tu you know uko vitu bimoyo unasikia bengine bakaza ngona ndio mubibi wao kuno rabi bino atango yatuzele bad mode you know rabi ngene kwa isura na moli moli ya mohaya idea you know kubera hiyo ni example hapana ni wewe kwa na moli mimi ani pana example kwa moli lazima kuwa ni Saigon easy boy you know kabisa deske Swagg Team yaragira ikifashije mu kubahuza mwebwe bishitse bakababona yuko muri mu bihe bigoye byo kumvikana na numwe yegire fo ahubwo je nico kintu cya mbere nanga je nawe dusha wani sinshaka hamagara undi muntu hanze turabimaraza gasiye peke
sipendaki wala sipendagi hata ngo afate histoire ngo agende ngo ibyabaye ngo agende kubibwira umugezi wiwe aze kumbwira canke inde whatever mimi napendaga ni bibakiye mimi na yetu tumalize anajua kabisa. Ndashaka kuvuga yuko uri mu baririmbyi baba diaspora, sivyo? Uri mu baririmbyi baba diaspora iyo bishitse ukaza ngaha mu Burundi ushikira mu buzima bwiza, uba ahantu heza nk'aha turi, sivyo? Ibintu biba bimeze neza, mugabo sometimes bakavuga ati iyo abantu bari hanze kubera iki batigera biyumvira peut-être kubaka, kubera iki batigera biyumvira kuzana business, wowe nk'umu artiste ukoze business abantu bashaka kuja kwira bari benshi. Tayanna, sometimes urumuha ama ideas Jolis ukamubwira ati dukora ibi cyangwa nimba atari banga Jolis bafise ma product akazi akoraga mu Burundi vyiwe nka Jolis cyangwa nka famille Joliswag. Oui, idea ni zibura et puis iyo umuntu ariko arakora projet c'est mieux inabaki mu silence. Yeah, faut inabaki mu silence après uje kutoka muone kitu kimeshimama parce que sio kila kitu ndio cha kusema na sio kila kitu ndio cha kuonyesha. Yeah, projet ziko ya kujenga usijengwe viko. Donc ni vitu vyenye mtu anaweza akasema hadharani eti kabisa. Yeah, ananipatia kama idea na mpa idea kama couple normal. Kubwawe Jolis. Bibaza yuko ni bon ushikiye hano ugashikira mu buzima bwiza gose. Ni wibaza yuko sometimes ugize nk'inzu iwawe, sivyo? Tukavuga ati inzu ni ya Jolis ukazoshikira mu nzu iwawe, yo very fresh ghost avantage. Kwera baravuga ati muri hanze mu mwabitse amafaranga menshi, sivyo? Ku buryo muji no murashobora gukora ikintu gikomeye, mugabo peut-être nk'umusano usanga birabagoye ku. Amen. Inzu zirahari, parcelle arahari, is just gusa umuntu ariko arubaka dream house, you know. Apana kuza nyene urashobora kugura inzu nyene yubatse, you know, ba umwe wese abafise dream house yiwe, mugabo inzu zirasishaka gusa kubivugira ngaho, you know, ba siko kila kitu itakuwa tayari mtakuya mtaona. Jolis muri Arizona abayobozi mabwa gute akora iki? Jolis muri Arizona bimeze gute lifestyle hari yanye? Jewe hari ambayeho neza cyane, and then nakora mba ndi busy n'akazi. Ku bantu baranzi bonyine abantu baba hari ya mba ndi busy n'akazi kabisa. Natumika kazi ya muzuri ndashaka kuyivugira ngambwa nkora akazi keza cyane gose kandi kari amahera meza cyane kabisa. Yes, kasubire kuri Tayanna. Jolis ngwanga umugabo wawe officiellement imbere y'Imana n'imbere y'abantu, sivyo? Turi abantu kandi twambaye umubiri, turafise ikintu tuvuga ati njya mu jama ndamuravye, ce que je préfère beaucoup kuri we niki bishitse nko mwijoro Jolis ajyanye mu gitanda utarasinzira ukicara ukamurabuka mu meditatu, sivyo? Nije ikintu uvuga ati Imana ndagushimiye kuri kino kintu kuri Jolis. Joliswag. Joliswag no mono ari très généreux. Générosité yiwe ni kintu cyambere ndakufundira. Ari très généreux. Urumva no mono shiri imbere amabezo y'abandi. Avant zaki. Okay. Peu importe uko nani. Anakujua kujua. Icho nicho kintu gikuru naweza sema nampendeaga. Okay. Générosité. Iko sociable. Lakini iko sana napitanga. Kama vile vinakuja vinakata. Iko sociable. La plupart ni votu ni binadamu tunapaswa kupendana. Nampenda kama binadamu, nampenda kama bwana. Et surtout icho kikubwa kandi ndakisubire mu generosité kabisa. Bamwe baravuga ati mariage yanyu mwagize mariage mukira aba jeune bakavuga ati peut-être mwari hose Joliswag peut-être nyene amajambo ngameze nkuko onye umunsi akubwira ati eba na mimi aho bigeze ndashaka mariage. Ni wazari black. Walizali grand frère kona blague. Anajua kumchokoza. Nikajua ni blague, ngambia sitaki nitane na wewe hivyo vitu. Tutanie vingine. Ngomiko serious. Wenda ulize kwenu nini. Nikamwambia mimi sitaki blague.
hiyo siku ikapita hivyo alikuwa iko serious bibi nikatoa nitaki kabisa. Sasa ushauliza kwenu ndio alikuwa serious na vile yani mpaka gisi vilifika naona tu ndile ni blind hata kuna mbele nyingine kama iko na tania chumbe chako giamo gutega Jolis. It was just like that. Ndibuka mvuye nga ngiye ndiri promise. I was like, yeah, you know, baby, you know I love you. Naenda, you know, I promise you. Even nitakuaga kama nilikwambia before, you know, I'm gonna do that. You know, ilikuwa kama promise. You know, so kusema ngo nibifango juu namusikia buruma no, ilikuwa inatoka moroho, you know. Na ningefanya kwanza hiyo wakati hapo ndio kubigira mugabo gusa tari tukira abapeti, right? Franga zilikuwa ama sasa kaboss abantu bo bani barongora baba nga cyane gose nari kubura gutamahe cameraman nige gusafa siba tu wanapiga hata makomite tumekotize ninge nari kumwegera na mutama nkamubwira mutama this natako angenuwera lakini kwa nataka ni wewe mfuko wangu sitaki hata mchango wa mtoto huyo kabisa umoya ningependaga ningesema hata nyumbani wengine bangekatala kuni wewe kwetu bangekatala ungesema ngani kidogo no nari kuvuga bari kunyamira ni bari kwangu urumva nibaza ko wihuse ga Jolis cyangwa yari the right moment for me. Yeah, because abakobwa bavuka bari ready anytime. Because to abahungu tura propose just like that. Tumvise turi ready, we propose. Nibo bavuga rero ego cyangwa ya save baba bari ready but that time I was ready. Kabisa. Murazwi murabastar turamaze kubona amakapo menshi y'abastar sivyo yaraje aragenda araza niye couple kuva mukiri street mwarabira y'icitegerezo y'abastar nakona kabisa murabastar kandi aswe mu kino kibazo I mean, of course, Jay-Z, Beyonce. Yes, yeah. Yari like Jay-Z, Beyonce. Miso sana. Kabisa. Kuba muri abastar mukaba muri no mu rukundo, sivyo? Est-ce que nize challenge mukunda guhura nazo? Sivyo? Kubera yuko twaramaze kwishiramo yuko umuntu amaze kuba umustar biramugora kuguma kuri umugore wiwe. Dufise ama exemple menshi sivyo kubera yuko unapata show kuna huku biragoye nk'umustar gushaka kumaintain umugore we bumwe kubera yuko kwa kugira bivuze mu nango challenge ni nyinshi surtout umustar biragoye kugira ushobore kuvuga ati reka ngume ku mugore wanje kuri Jolis bimeze gute kuri iryo zina yo kumaze ku muririmbyi abantu bakubutse kandi bagukunda ubwa mbere wabajije challenge niziye kwanza sivyo challenge ndakubwiye zirahari nuko arabona turi muri concert tugeze muri stage ariko turi imvura y'ibi baby turahamagara aba baby baze kuri stage right guys imvura y'ibi baby tushaka aba baby beza burire kuri stage n'abana barurira benshi uyu n'umukobwa wenyene kuri stage abahungu batanu sivyo uzi ko abafara oh my god I don't see a chance oh my god you know akaza haje sasa baby sometimes you know the vibe right iki baby kinakuya na wewe bana sometimes ukibagira you know mtana sasa ebana nashika baby mama yake huko ashavimba ku stage na ndata kumushika kuri stage akamvura huko none kwe kudafata uwo mugore wawe Sikindo kareka kitu akaishagi baby baby go I mean mukazi kwanza aricyo mapenzi kwa zote ibi vyangu umugore no kuri stage turi mukazi haja baby hasi tuvuye kuri stage right none ikiguma ndamufashe ngo you know kama no mukazi you must respect your wife sometimes inakuya kufuata sasa ingekuwa umuturagaro w'abahungu angekana na tuli angegeuka bodyguard niko sira sample
Maana kwa wanazunguruka pale na mimi nafanya vile wako namfanyia. Uraze yawe ndembo yitwa inzoga niniga. Of course I'm the lion. Unaangalia kwanza na mwanaume kwanza taangalia na simba iko pale. Iko pale mwenye kitu ndio. You know. Hawawezi wakasogea. Hawawezi. Akili wakikuja sozi nikaenda ngende ni shwari you know. Yaona. Nijua bakuwahi kufanya. Sio nikashwana mimi niko cold you know. Kabisa. Ndaelewa ni kazi tu pale pale lakini tu uko ndani naambia sasa wewe. Mwele show. Wewe ni hapana pale kwa basi. Lakini wewe zaka ni mugabo niwe nicho ndamukondera nagenda ngovayo no. Kabisa. Arafuha gusa haje nicho ndamukondera. Nigufuha gusa. Arafuha mugabo navyereka. Mugabo ngize wiwe nkagenda kumuvugisha haje nyine mu bana rankubisa. Au nenge ku stage. Nashari mpaka ma video mengi mu YouTube unaonaga tu. Anakutoa sana. Ananikimbia mwana anatoka nenda. Mimi. Anakuwa shafu amabusha. Kabisa. Hariyo story ya trendinze muso mariage wanyu. Baravuga ati Jolis ni mukatolika. Tayanna akaba ari umuzima, musulman sorry. Kibazo gihagaze ngaho byagenze gute Tayanna kugira ushobore kuvuga ati reka ndamwakire Jolis n'idini giyo kubera yuko sometimes baravuga ati hariyo urukundo akaba n'idini. Sometimes urukundo rushobora guhari mugaye idini kabyica byose sivyo byagenze gute kugira ushovuga ati umu bro 10 years turi kumwe reka ndamwakira uko nyene. Bo mimi nawaza dini sio ya mtu ni ya Mungu. Yeah, na watu wakikaa chini wanaongea kwao. Unajua sisi tutafanya hivi ni hivi ni hivi. Yeah, parce que la plupart du temps atupatiage importance ya unajua mtu akifika watu wao kuvuga ngo byagenze gute anakuwa ajui deep exactement nini ndio kiko kinaendelea mnenda. Yeah, dini ni ya Mungu sio ya mtu na watu wakishakutana wanaongea wanasikilizana. Je crois inakuwa imeisha. Na family irashitemo blessings. Kabisa. Family yangu comme je dis. Jolis tunakwenda 1 2 1 2 come to my room 1 2 1 give me the vibe give me the vibe kabisa. By the way that's my favorite song. Yeah. Killing me. The way you do the things you did to me wanifanya nipaga. Say what? Hey. Let's go. Come to my room 1 2 1 2 baby niko fit amechora tattoo nipe yako kitu there is a tattoo come to my room. Sasa hii misali yangu inamkulamu kichwa hii mwana. Kama vile yelewagi apentaki. Aimbe wenyewe ni mbamweka. Okay, let's go. Narivye sango bagenzi kukanyuma inzoga naho zijya tujye bijyoshye turi inyuma. So neti jenda so atasoma nini pako tabo ma Rolex right babu ta Rolex kule chapati pale nje urasuma pako ma chapati haja hanze muri club mtu bateka inkoko you know tunati jemvu muri club ndasuma twende tukule na madame inzoga na muzica tugiye byoshe turi nyo iyo biryoshe mu njyana bitugana kisha tena usume apre urasuma nini ibiryoshe inzoga na uzijya sorry right sasa uri gyoka ka boss kumengo Tayanna relax ziwawe sometimes nazakira neza haiko Rolex ndio tukozinombelea azagusa ngo wanone ile gusuma usumiki baby entertainment baby come on inzoga na hozica tugibiryoshe turiyo utenda kusuma nini apre na ushakula tugibiryoshe turi nyuma dame zinashize kuvuga ko si unaona BTX inageuka muziki nari nyuma ija mushinda acha bro kawaida shajisigura sana lakini mimi is what it is man fatibishaka umweza fatibishaka entertainment you know kabisa kimba vile mimi niko na yangu nilivize mimi ma Rolex pale kwa wanawana ngasuma afu wameshadi vize vyake na wewe niko na pesa atueleweshe kama kuelewa vizuri
By the way, ndakunda verse yawe imwe mu ndirimbo nkunda ya Swagg Team ko yari indirimbo ubona yuko mwazanye indi shusho nziza mu muziki, video quality of high quality, mukareta na relax ziko fresh na creations za kigeto. Indirimbo yitwa Wale Wale, sivyo? Ya ndirimbo Antuka is my favorite. Hari ukuntu rero we na Saigon mwahanye amapasi mu mistari, sivyo? Mwahanye amapasi mu mistari. Saigon atangura avuga nipo strong, hakuna cha kuongea. Mbona na bana, bado ninaendelea, I'm Swagg Team, bado naongea, biti kali, bado nachezea, tunarusha, murakuga, I'm a new shit kurubuga, nikutumva, sego jet, nije sugar, atavyumva, egura vyumva, ikibazo sikindi, igomoka ningo, I'm real boy, best team in the game. Ni wale wale, but I'm Swagg boy, wanna be kwa siyo, cause na dili, leta mambo muhimu. Rasi king and young, niho dusa, street niho tuva, mugaho siho tuja. Wale wale toka long time, ubishaka utabishaka never make down. Nilipoanza mziki, wali make fitna na chuki. Midomo yao kama spring break. Shogira. Mchangani mziki, Joliswag Tayana. My people, ndikumwe na famille Joliswag, ari kumwe n'umugore wiwe mwiza cyane yitwa Tayanna. Uyu ni umwanya mwiza rero wo gushobora kubabaza ibibazo bitandukanye hagati yabo. Jewe ikintu nize nuko muri runo rukundo, muri uru rugendo twese turakeneye umuntu adufata ukuboko, sivyo? N'ivyaye ibintu Tayanna wize kuri Jolis vyaguhinduye wewe kandi uzokwa mu bimushimira nazo badakihari. Confiance mu bahungu. Avana confiance ofisi y'abahungu. No. Wasikia naye kama ilikuwa gumu. Confiance pa mu bahungu gusa mu bantu because novuga yuko nilikuwa naogopa watu. Watu nilikuwa naogopa kikweli. Genre abantu bambona nafia tibona heshima. Kumbe ni kuogopa hawajui. Kabisa. Donc kitu anaweza kuwa amenisaidia il m'a aidé à m'ouvrir. Nijifungua mu watu nikakuwa sociable parce que je l'étais pas. C'est ça, c'est la plupart des choses. Nikakuwa ouverte. Mbele y'abantu. Watu kuwa na warafiki. Nilikuwa difficile sana kuwa hata na warafiki. Même hivi warafiki yangu wanahesabika. Kabisa. Icyo nicyo kibazo cy'abakobwa. Abakobwa bibaza ko abahungu twese turaba abandi. Right? Barumva uyu ariko tupa espoir. À quel âge? Reka mvuge. Mbyaka ngapi espoir ilipotea? Nisema kama niko tuna confiance. Confiance ndio hiyo. Si tu as ubandi. Arona rero nabandi bakobwa basumba ivyo wawe kuyoka. Mwile generation yetu bagarçon balikuwa bako serieux. Ni kabisa. Balikuwa bako serieux atakitoka. Na grand frère kwa sio serieux sana. Si pekana bijo. Icyo nabwira abakobwa, right? Icyo nabwira abakobwa nuko turabakunda of course. Kandi nibazo bibafatira ngo abahungu twese nicyo kimwe. Icyo kintu mvuze nico. Turi cyo kimwe of course, right? Turabahungu n'abakobwa nicyo kimwe. Mugabo ingeso ziratandukanye. Ingeso ziratandukanye, right? So apara ko umuzero mubifatira ku bahungu twese. See, arabaguruguru arabana beza. Right? None ni hari abantu bubatse imyaka n'imyaka n'abahungu babo n'aba boyfriend babo, right? So apana ko bazora bafata ibintu byose ku bahungu ngo twebwe bana bahungu gusa kwaza nicyo kimwe no. Hari abahungu bari loyal. Poko ba husband material. Nice one. Unaona, poko ba husband material, poko loyal. Like me, of course. Okay. Right? You singekuwa husband material. Barabire kuri jewe nga single. Siko 10 years. Ametulia. Stop playing with me, bro. Nipi cheers. Maji, cheers. Tayanna n'ubuzima bayemo bwo kuba utwenga uryoherwa kuma kuryohera. Ibyo binakumbuka gabi. Story kama hizi kabisa. Tukitega umwana ryariga Joliswag. Yarage. Ikibazo gihagaze ngaho nyuma baravuga ati abajene turihutira mariage mugabo ageze ku mwana usanga bigoranye. Kuri Joliswag bimeze gute? Plan z'umwana ziri mu nzira of course. Uvuze ko ataragera hazogera ryari? None ushaka jewe umugore wanje
abe ari enceinte then je ndi hariya urazi ingene abakobwa baba bari enceinte hello baby nanse kuja tugumane ku telefone niko mu kazi y'abatu kure tugumane mu telefone urazi ibintu byabo bafata bafise nami rero je nshaka mbe ndi kumwe n'umugore wanje guhera kunda ebana moi 2 mois 3 mois nikale pale katoto kakisikia simba iko pembeni kanje kakuna papa pale nini na bibi yangu maternity akazali niko namuona tazimia papa tena sizalia hata hapa asizalia plan ni Arizona nyene chanye hata zalia hata huko Miami hapana hata Arizona pako jasho pako nda Miami Joliswag of course ndio plan yangu unaona tu asigaje anabakiza hata 6 mois 7 mois kwanza hadi anashobora kurira mu ndege ameza ngayo umukobwa afise inda anashobora afise ameza ngayo since kama ni I don't know kama ni 6 mois kama ni whatever nikiona ile mamezi nafika na tunahama Miami bibi akwashinda pale ku plage na Katumbo maisha ni haya man come on apole tu wiko hapa ari ngasi hizi ikiriri mugaseke boye wewe miyangu niko kule niko mukazi ngo mugore wawe yarizimia na we stress mukazi you know hapa na Burundi ni kule kwanza kuchukua ma flight no sasa na pale sio huko wapi pale huko Miami utakuwa kazi tutakuwa tuko pamoja just one call niko pale hey guys emergency muhira ngagenda but here now kiragoye umva cyari igihe kitari gitoya preference y'umwana wifuza gutangurira kusha ku muhungu cyangwa mukobwa kwiki umukobwa nasubiye umukobwa kwasi umuhungu kwa nyine okay bisiga ko Tayanna yashaka umuhungu yashaka umuhungu no je na preference fixe wari wese mane tsokwetira wo hoza umuhungu n'umwakira umbajije nkuko yije kumbaza n'umukobwa reka nje kuri lyrics ya Tayanna indirimbo Killing Me Tayanna ifite ukuntu kaya karirimba cyagashiramo some sauce kagira nyene melody meze fresh sana sivyo anatuambia duhe katoya urogwe gripe yo baoje wewe nasikia tu sitaweza baoje ti Ndabwiye kutoka ndagafa kumbe mimi nilikuwa ni wa studio tu unajua hivyo mwana anaambia ndugu yangu haiko rana pataka mimi nijoro kumakuru imetuturirimbo nyene baby yendirimbo Rihanna ngo bira je basi ndagenda go makaraoke bikini hakuna karaoke ifise toto agiye koga siga umujya muri dushe ugure gatonya kubera ebana nipige ga live urazi nama eko yo muri toilet na ya voice come on man show una enjoy maisha ni haya na haya nyene na kabisa. Yes, my people, jena igoye personnellement kubera yuko iyi famille namwe ndayirondera kuva kera cyane. Jolis naramurondera akambwira ati ka boss wait ngo manze BJ hama dukura kantu kameze fresh sana mugabo uyu n'umwanya wiwabo babiri bagerageze kubaza ibibazo bitandukanye sivyo mu mandabahe top 3 bibazo bitatu Tayanna aza kubaza umugabo wiwe hama Joliswag nawe abaza umugore wiwe peut-être bafite ikintu kiri ku mutima yamwe yifuza kumubaza biki muri kino kiyago cyacu hangout itakuwa ni exclusively so ladies first change duhere kwa kumugabo of course ladies first Tayanna chakibazo kiri ku mutima wamye wiyumvira meditation yose today aho tukimbere kamera nashobora kubesha abajije ibisazo je ndamukubita vya vrai let's go kama vile na medite kidogo acha basi mimi mwanza kwa rawaza yeye mutangura okay why kubera kijewe turi muri studio cyangwa muri tuko turashootinga video je niwe muntu wa mbere ndamuha vibe nkajya muri kindi naramubwira umva uyu muhungu mukoreko gira gutya ndabesha so kweli ni kubera batari ngano kuri kwa kuwagata imiji nakora mu hype uko nyuma urabona iyi nyuma baby go ahead nije tuvuga wowe barakorako ari voga ari mweje rafisa ma upload above there najangalia mimi naona nitaka ndio ile mtiba nasema nabia
baby hajya katsinya akamufata gutya fata why genda gusupporting or supporting ngivuze ngo ndasoma cyangwa ibintu why wewe ulikuwa huko wapi kwa hiyo scenario si nilikuwa pale haukuwa haki ya mgoni jua kuna watu niko na mapiaje sana tapa mu telefone yangu sasa na ushaka gusupport yabwira ati fata uwo mukobwa umva izoga ni baby wani hivyo unasoma reka ndakurondera ikibibi ngada kwele unasikia sasa wewe unataka kwa ndi wewe yasize mu mtu je wewe bado unaongea ndio mu mtu hii sasa Rolex zinageuka tena baby nishura basikwere kutasapoti Rolex zinageuka baby okay agusabye mu supporting wovyemera kumugati Ora muonaga Dajo arashika bafiwe. Dajo yundi. Metre Gibbs. Bana na babibi bafata. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. No, Ronaldo akina gapira we nakina bakobwa mu. None tu turavuga muri video like you know scenario Cristiano tubona mu video. None mahera yinjira gute baby? None siku kuzanira nani bidagara vy'abana naje nyene amahera kinjira tukazana tukara ko umukate uboneka none champagne riko ya mahera avuye ukati akazi he none ni musi mu gusoma bishura nawe ya bishura mbazi okay ni time ya Tayanna kubaza ikibazo Joliswag Joliswag ndamubaze kubera tumva biravana n'ibintu rwo ravuga byose niyumva byose basi paka ibintu byose umuntu avuga n'icyo wemeye you know ari ibintu bimwe umuntu yumva ni ndio mtu kwa sasa mwambie kitu asikie present na mimi unamwambia amsikia viache huyo John usikiaje sasa mbona unaanza kuingia deep ndani uze question sikio John usikiaje nasikiaga niko binadamu right niko binadamu ndio bacumugana ati inumva zamaho kandi amategeko ariho kubera tuyarengeko iyi ni ego none tutayarenze ko igipolisi bacavuga abajiji bacavuga this is your turn kumazi kazo cha kabiri kuri mwiza mashallah alhamdulillah urakoze okay mazana no kubera kuri mwiza of course gendo baze mama wanje ni cute papa wanje ni bogari ni kawaida tu na kumuryango by the way thank you ego okay kibazo cha gatatu kubera kujya mahera yanjye cyane why you spend a lot of money Dieu a créé les hommes, il a créé l'argent. Il a créé les femmes pour manger l'argent des hommes. Merci. Non, ya mahera nje na iwe. Aiwa usai wanje. Why? Unaona sasa? Pesa mwanamke ni mwanamke, kini mwanaume ni mwanaume na mwanamke. Mapema sana. Kula franga mama, kula franga. Enjoy. Una merite. Maisha ni haya kabisa. Ikibazo ni mubaza cyanyuma cha gatatu. Unaweza penda nifanye kazi ya kabosi? Oh my god, nagize uko so beautiful. Vyo kubera sana kandi I will support you. Yaani imeze yako wewe utafuna kwa journalist wa kwanza. Gare question. That's a suggestion. Kweki mutodoha amashow mwe babiri muri moments muri ino. Kandi arakunda ibintu vya TikTok. Show vya bindi. Kisha mupropose tufanye video. Why? Ko ibarira. Ndamwanya fisi. Mbande shinda musiti. Tapiga baby. Kabisa. Yes mukurangiza kino kiyago cyacu hari kibazo nifuza kubaza wewe. Kijanye na kubera iki Instagram yawe tutabona amafoto y'umugore wawe. Kubera ko utamuposta gose umugore wawe mbega Tayanna wewe sivya kunda nakunda kumuposta gerageje kuraba Instagram yawe hariko family nabo muvukana mugabo right now urafite family sivyo wowe bitamuposta Tayanna kandi Tayanna yose neza kuri IG yawe
ndampostinga naje sindampostinga Kweki mugabo sikuvuga ngo ni compensation ngo kubera first of all iki kintu ngo bareka nkore namenye kubera mvuge neza amenye nayo kubandika wow angahe how much too much a lot amena menshi listen abakobwa cyangwa n'abahungu bose en general kwa bo bazikora urukundo ari gupostinga right James nafatanye nawe na Facebook yari hari na ibintu vy'amafoto vyo gupostinga byari bihari sio mpaka ngo ni proof si mpaka proving umuntu ngo kubera ngo paka ndamuposting ndamushyire kuri page right nawe nyine muranda bimubwira nkabwira ngo ni washaka fata Instagram yanjye go and then post yourself uzuze amafoto ushaka mugabo wowe bizoguma mutwe wawe ko ari wowe posting nanjye you know so mi siko hapa juni prove muto ngo but that's my wife that's me shaka mposte ko pale you know yavuze gute ngo daju nagirane nakora ko bakobwa ku ma video cyangwa metal games nanjye ndamukarorero mu mwaka nye daju daju anavuga kufanya nini no wamuzaye daju nuzofubonye abana biwe nuzofubonye umugore wiwe nabereka nawe postinga kuri Snapchat ubona amaguru isura n'uwa aonagi apange na afishe mafamilia yake you know naweza nikapenda kweli iko na Instagram yake pale you know naweza nikapost yake mimi sipenda kitu kumuti kabisa sasa nakuga wewe ngo abantu benshi sio question ya réseaux sociaux sio question ya kutaka kuprove mimi naweza ni je dis na waza ni question ya intimité tu nacho bigutwaye wewe no akoposta sikoposta fresh kweki utamuposta gose je ndamuposta ninja muri Instagram yeye kabisa niko si yonaka si bataye mu okay wabura fse gutora telefone ya Tayanna ukaja ku application ushaka password urayizi na yose ayons single kweli uratinya I know she's beautiful kandi shikiye abahungu nubabwira ko like mureke gufata amatelefone y'aba baby banyu abagore banyu whatever you know of course mufise abagore beza abakobwa first of all kwazana kubaha abakobwa umukobwa wese ni mwiza kandi umukobwa wese arafise umuhungu ari abahungu bamukunda umukobwa wawe right so ingene turafuhana twebwe right so fashe telefone y'umukobwa ukinjiramo ndazi ninje ngaho uzagusanga DMs zuzuye yari Friday yako na finali big na muti taisha arashobora umuhungu arashobora kuvuga hey how you doing urakomeye this and this and this na yeye anakuwa tukuru sava anamjibia yani Lumis nasema John nakumkula showbiz kwenda tamure showbiz right na jevite vile yote ni mzuri anashinda natongozewa Monday to Sunday kuanzia mgwera mgatondo paka mwijoro mstari na shuka bina yana John ni bajimizero lilimo hivyo shaka ngiye kuongea lilimo benanda kutafuta ndakuta mimi namuaminia trust right so kusema ngo kuangana ngo anabangu arimo baramudraga ngo nawe araba boyfriend bato yanananipa mtu but sipenda kitungia tu sitaki ninga mu telefone ya bibi yangu tena wewe basi rasho access ku phone hii na refis password aujui kabisa kandi tuname mpa on video savoir password wewe ni hemamvu kumvise kuri kote y'umuhungu kuri kote ya iwanyu no telefone kama ni yake donc ingekuwa ni yetu ingekuwa yetu vile ni yake nikipenda kufungura nifungia donc sio nenda kutafuta nini okay sio ni cheneza kwenda kutafuta telefone yake kama ni hivi sikioni biramaze gushika Tayanna wakimu telefone ni utazi wewe nita oya sinitaba telefone yo never single baramuhamagara abanitaki wenyewe jupi aroma nimero ahamagara nkabona telefone yawe mugabo ushobora kwitaho come on it's not my phone you know bandu yake baramuhita mindi alo ni na
telefone yiwe n'umunsi n'umwe siyawaye kuyiteka telefone yiwe kabisa mugabo sometimes ndayitaba par exemple mbonye petit frère ni wamuhamagaye ari kure naona petit frère and yo ariko rindiraje ndamubwira mugabo ari nimero itagire kwizina sishobora kwitaba nabarara bakoze n'abantu bo kwitaba telefone you know so yeah for sure musa kugira yuko je bitariki nini bidasafiri rinde USA zari bimeze gute kuri Tayanna très difficile très difficile yani difficile niveau énergie zéro exposant zéro en tout cas nari ndabizi ko azogenda mais wa musugeze j'imagine que umunsi wageze rero c'était pas facile waciye mu bintu bimeze gute tutazi peut-être ulikonda singekonda deja nifikiria wapi so kukonda mawazo tu unaona mtu kama ushamzoea afu unajua anaenda en fait nilikuwa naishi kwa grand frère Buiza nikahama huko yani nianze kuzoea kujua kama haiko kwa tunaonana hata mara kidogo nijue huyu anataka kuenda anataka sitakuwa namuona tena kama kawaida kabisa ageze hari Arizona alikuwa ni ule mtu first time ashitse hiyo ilikuwa ni hapa hapa ndo nishafika Arizona look bebe tiza hapa ndo ku McDo hapa ndo kama ni DMV hapa ndo tunakatia kama mi paka na hizi yaisha anakuonesha tu karele kwa angalia na explore huko kwenye anajua hapa ndo wanafanyaga hivi hii ndio naleta kama taalamu wa Amerika hapa ni Louis Vuitton job yake muni mugese hapa ni Calvin Klein job yake abiyaisha mpaka foko yemeza ayana mfundisha ariko mwigisha azoshika hali nawe the best tipo I'm pretty sure azoshika haya ibintu byose arabizi byinshi nimuzu yambara afise nga mu telefone yo ama app yari so winjira hamwe je naramuhaye card yanje mu app yiwe so waragura naramuhaye gusa limit namwe yo nurenza limit this and this cause I don't know sinzi binakora shopping naje fisa plan ndazi muri konti hamezuko cyusanga umuntu yagiye kugura ibintu vya $3000 bisigura yuko Tayanna na kicambariro byo mu Burundi na yambare byo mu Burundi chizi bo moneshe griff mwereke cyane yambara byo ngakwe I mean arabifise byo yambara ntubeshe arabifise bimwe bimwakura hiyo but byinshi yambara byo hariya so aragura ibintu misi yose murambona muhira pombo package arabizina ryanje kugurura ikanzu ambaye nule mama nule mama nabishirano hamwe ibikuzura so ndonse umuntu agiye mu Burundi na hauza big bags so ngashiramo nkabimurungikira kabisa reka ndabashimire cyane famille Joliswag je naryohewe niteka mwaneye iyi champagne ya mbere ndayinyoye by the way ko mu Burundi nazi hari urabizi so it's a respect kandi ni love kandi ni kwa rukundo mufite abafana biwanyu ni ya message mama ifuza gushikiriza abafana biwanyu bamwe bifuza kubabona mica yukunye mugabo today bice mu kiganiro cha hangouts the blessings of blessings n'urukundo rugeretse ku rundi ndababwira ati merci beaucoup Joliswag ahubwo turagushimiye twebwe ingene waduhaye akanya kawe muza kuturaba muhira so next time welcome anytime ngani muhira wamaze kuhabona welcome nice one ushimire cyane ndabwira ati merci sana yari hangout ya Boss for Real cyakuri imbere magazine abatumire banje eri famille Joliswag Jolis uko musamwe mubona ni drip influencer ni drip prophet say my baby say my name baby say my name baby Bambi majina ni Jamiki sema zona unajua Joliswag the most expensive lion say my name baby pretty flaco say my name baby drip professor say my name baby drip monster and the pressure is getting worse none nigeze na uprefera gose basi umwami wiki umwami w'abadewu
N'imbere ya madamu umwami w'abademu. Hey baby, mavuta y'abademu. No, hapana umwami wa baby, just mba ndimo ndamuchokoza mugera uranzi. Mavuta y'abademu, Bogar International, abagabo bazima. Aya madamu bakunda kuvuga Tayanna ngo ule jamaa ko na mukongole. Yuko na. Kama waishangi msema kwa wasemi Mkongoleni haya. Mkongoleni bota megre mepeza. Mkongoleni haya. Si hivi gisi huko. Hivyo gisuko. Batanzania wanasema jiongeze. Mkongoleni. Jiongeze. Tera joyewe, tendo mbayo ko ikiganiro cyo bananya tukubera yuko naryoye mugabo ko biri kose kandi dusaka after party tuza kujamwo turagiye kuryoherwa. Ndakwibutsa cyo kuri account ya Swagg Team 257 bafite indirimbo yabo shasha yitwa Wake, ni indirimbo imeze fresh sana. Ya Badman Isi. Na Badman Isi. Nawe nyene mubana hari yanyu mu mahanga. Yeah. Niwe shitemo Wake. Yeah. Noma sana. Tunaweka nini? Iko ku channel ya Badman. Wake, tuko tunaweka. Nijua tunaweka ndio. Hapa ngekomba. Waiter. Later. Unaona? Iko kuweka mu vitu bingi. Sasa ni wewe sasa changoronde rivishaka rero kwa. Ngende mbe kuri account ya mu Badman Isi. Yeah, Badman Isi. Yeah, kuri account ya Badman Isi aho most waza gushaka link kugira show klikako straight tuja kuyiraba. We enjoy for ride bimeze fresh sana. Sasa mission se hangout hiti hari akantu twamadukora sivyo? Diya ni kamera zitatu kandi bari kuri ya kamera tugira gatatu pop tuvuga hangout sivyo? Okay. Ready? Mama ready? Let's go. 1 2 3 pop hangout. So kuja kwa katikati pop hangout. Isia kule pop hangout. Cheers. More like Mpaka bigi shakana. Mvuze is a situation. Not vuga for a nation. For a nation. Let's go. Yeah. Is a situation. For a nation. Yeah. One more time. Is a situation. For a nation. Yeah. Ni hayo.